Ti paɣiya. Ti paɣiya. Wula ka a kana kuligi ni nti bi kuli ka ʒiya n-kuhira? M mi yɛla binshɛɣu a ni niŋdi maa di yuri ka a niŋdi li. A ni kana ti tooi ma a ʒiri ma kuna ka a kpalim ʒi kuligi ŋɔ ni a kɔŋko kuli nya ma n-ʒiya kuhira. N zo, maa maŋmaŋ mi binshɛɣukam, ka n kɔŋko m-bi dɔɣira, amaa n yɛn ŋɔ maa puuni di ŋmanila man kɔŋko zuɣu ni ka di pili. Kaman man mi lan kulim gba, man bi tɛhi ni n na ʒi kpe. Man mi saha shɛli nintam maa ni yina ni n Naawuni zuɣu. A ni yɛn pirim dɔɣim ŋɔ zuɣu ka kuhiri yaa, dɔɣim ŋuna n-duma la Naawuni n-tiri li. Bee di darimi ka a yɛn ni laɣiri ka a ka ka yɛn chaŋ ti da. Di zuɣu nyin din kul nyɛla yaa, a yɛn suhirila n Duuma la Naawuni. N Duuma Naa mi ʒe ti nyaaŋa, dama ka paɣ ŋɔ n-nyɛ a. Aba, daba a lan na bala. Ka paɣ ŋɔ n-nyɛ a ka a ni yɛ yaa, ni a kɔŋ gɔrila lala hal ni a kalinsi nyaaŋa. Dɔɣim ŋɔ di nyɛla di kul zami ni a yɛn dɔɣim. Di zuɣu kul pahim a maŋ suhiri o. A puhi jiŋli yaa ka a suhira. Nyin dee miri ka a tɛhila so. Ti ni dee ni ku zaŋ ti suhuri a yi shɛli m-be dundɔŋ maa ni maa, ku gbibi lala. A yi dani maa yaha, ka a ku tir o jilin shɛli a ni tir o, amaa maa gba ku tim o jilima din tu ni a ni be dooyili ka yɛn tiri jilin shɛli. Ka a nya n dunia ni a ni yɛn ti ti saha shɛli. N zuɣuyisim ka n ʒila. Gafara n yɛbisi gaba. Gafara. Marhabu. Naa. So jelinsi. Naa. Naa. Gom beni yaba. Eh, gom beni. Yɛri yuya n laba zaa. Eh. Yina n puuma gba. Lala. Eh, saɣa nari ka o na bi ʒi shiɣu. Aba. Mo daa o daa kani maa. Aba. Zuŋ nyɛ bɔɣu lɔɣili. Aba, aba. To nimaa ka ti ku chaŋ yaa. Ka kamɔn bihi maa yaa ku be nimaa n nyu dama maa. N ŋmɛri marafa nim maa jɛrilim maa to. Chaɣama n daŋ soli gbaabu yaa. Ka kuna ti na ku doya vuhiri maa. Ashee ti ni n kuli yɛn bibiga. To Naawuni ni mali li. Saa maa ni niŋ mahibili maa. Oi. Ti kuli bela doli tabila ti kawaan bihi maa. Yuuni ŋɔ ŋuna a lihi samban kom maa gba di ŋmani wumpaɣa bihi. Yuuni ŋɔ ŋuna yi niŋ ti la kpɛna yɛn ka bi tooi. Ti gili dunia nyaaŋa bela. Oi amiya. To man gba na ku nyɛ yɛn kpɛna shɛm maa. To. Oi. To, gafara ya. Baba. Eh. Hmm. M bɔhila nyɛvili ni alaafee. Ni nyɛvili ni alaafee na beni. Ka m bɔhi ti dundɔŋ la zuɣu ni dundɔŋ la ni ni vuhim beni ka di nyɛ vuhim nyɛ ŋariŋ. Ka n yi ku chihili Bin muni zuɣu n tahi na Koligu ni yɛli ma shɛm bala ni bin muni zuɣu ka yi kpɛŋɔ maa na Di jɛŋkuno ŋmani jɛŋgbuni o yaa bi saɣi jɛŋgbuni To, Naawuni zom ti nam buɣim. Amin. Yaannim ni mali ti ti. Inshallah, inshallah. Eh, yɛlimaŋli, yin kana bi mun shɛli zuɣu maa. To. M be n sɔɣiya. Paɣa maa, o daalizini. Bɛ bela kom ni. Ka ti niŋ wula paari ba? Ka paɣa maa sani ka di yi, dama o yi o yidan sani. Ban su puli maa fukumsi, puli maa fukumsi ni be shɛba nuu ni. Bɛ be kom puuni. Wa! Kuma. Aguma. Hmm. Ba Dagbaŋ bɛn yɛli ni sapili bɔri zɔŋnim ni ka yiɣi o paari li. Yiɣi o paari li. Paari li. Di zuɣu n-nyɛ ba. Wula ka ti yɛn niŋ? Ti yɛn doli so shɛli ka bukaata maligi maa mali. A bi duna duli. Dunduŋ maa fuya pam. Dunduŋ maa di bi ne nini. Wa. Yɛlimaŋli. Koligu yɛlima ni di ka suhigu. Koligu yɛlima ni di ka suhigu. Ni amaa din kuli niŋ ka zuɣu lan zaŋ bi kɔŋ ni zabiri la zuɣu. So ni bahi yina dini. Ni yi kuli yin bomi na galli ni o ni yi nya gali shɛli din kuli nyɛ gali tuuli maa ka zaɣ yinga yɛn nyɛli o gala pam ka yi ku lihi nya gali shɛli din nyɛ gali tuuli ka yi yihi li ka bo ti woli shɛli din bi dira dibanahi n-mooi buɣim n-kpihili n-zaŋ pahi di zuɣu n-ka ni daadam yi ti kpuɣi galli m-baŋ din yɛn waɣi nobili so o ni tooi saɣim puli bee o ni tooi ba puli. O mi yi ku tooi baŋ yi bɔri ni paɣa ŋɔ bin muni ŋɔ di yooi polo ka yi nya suhudoo. Ni tulin shɛli din ŋmɛr o ŋɔ, kpiɔŋlan naa kpihimi li ka yi mooi buɣim o ka niŋ kom kpihi shɛm ŋɔ, ka zaŋ li n-chaŋ ti nya kuligu soli, kul shɛli din soli ku tuhi. Yi zaŋ li mali kul shɛli din soli niŋ sochira, yi ni chirim yi maŋa. Kul shɛli din soli tuhi ka yi zaŋ li chaŋ ti mali li sara. Ŋun ti yaannim dahi barika ti nya faako. Amaa di yi pala lala ka ti niŋ, yɛlimaŋli ti ni ti wum kuŋ ni ŋme ka ti kpe duu ka bi nya so duu maa ni. Yaba kuŋ ŋɔ ŋuna, a kuŋ ŋɔ ŋuna, Naawuni gafara, ai, a ni kuli yɛli shɛm ŋɔ ŋuna, Naawuni gafara. Man ni di zilisiri shɛli di di a bi di bi di din ti bi yili polo ŋɔ maa ŋuna zuɣu suŋ m-bala. Domin di n zo m-bɔŋɔ maa ka di kpɛm pam. Ŋuni ka man di di man di zilira. To di mini ti niŋ ka a yɛli shɛm ŋɔ maa ti ni baŋ shɛli shɛm. Naam. Ka ti ku bɔhi di dabisili. N to n yaba zugaba dimbɔŋɔ maa ni shee ka a di alaha di n yuli ka ti nya dabili maa din yɛn lu shɛm bee pala. Yi yɛn suhili yɛn suhimi alaakali. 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 Alaabu shɛli din yɛn di ka alaabu bila di. Ka goli sani Ka goli sani. Suhimi li. Yi suhili pum ni pum ka wali wali ka dibu di. Bɔn faaŋa. Bɔn faaŋa. Din nyɛ shɛm m-bala. Yaba ka chɛ dundɔŋ maa ni lari ku kani. A yin la. Yini dee vuliŋ sangali maa. Paɣa ni Ti ma maa kumiya pam yaansi zuɣu. Ai. Paɣa ni ku ʒini ʒini ka o suhu ti paligi ka o niŋ haai ka kpuɣi o gbuni paɣa di ʒini niŋ dundɔŋ maa ni. Ai to di zalila tariŋ maa. To Naawuni beni. Dama ninkura yɛn naai chani ka bi paai paabu shee. A bi yɛn ni di wuma. To yi mi paabu shee ka yi paai o maa. Ai. Yaba ninkura a ku lahi yɛli binshɛɣu din beni. Dama ma ŋuna n zuɣu ŋɔ na nyɛ shɛna. Ma din ka ne ya de nyi ŋun ŋuna aba. Wama ni na ku bɛn bɛn ti puru ka waɣila pili yi. Yaba. Ka nyu ala labina. Tini ta kom dɔɣu ka zuliɔ bi wuɣi. Akai. Ai ma di kpim zaba maa. Muli maa kuli leei yim dabisi muna ata Abraham garigili. Yaba ana malila dahi n be n kuli yɛn puhimi ka paɣi ka lee yɛli ya dee wɔrima chim ŋun dee ŋun ku wɔri mɔri ka zaŋ o kpambili labi o sama n bɔri biɛɣuni mi o ni boli je ŋun ku ka zaŋ sɔŋ viɛnyɛla dinzuɣu n gba ku dee n gba mi jira dahali barika din ku zaŋ a labi. To to to. To Naawuni beni binshɛɣu kam ni mali. Yiko. To n yab zugaba. Yi kuli maa ka bɔ saha ka yi zaŋ zali? Gbaŋla na chaŋ saafa. Wai! Gbaŋla saafa ŋɔ maa di bi libigi ti. Maa mi sapashin kuli. Sapashin kuli. Ti a ku nyu da ʒiɛɣu. Wa binyɛrisi beni. Wa n yab zugaba nyɛ ŋuna ku vuhimi dunia yaɣa zuɣu. Wai! N tiɛha nyini bila vuhiri tuuri shɛli. Ah, wa da pipi so paɣa. Yabo. Maa zuɣu ka n ko bɛ yili ŋɔ. Ka yuŋ din bala ŋɔ. A ku luhi da pipi a di so Amaa wumiya n yab zugaba ni ʒi shɛm ŋɔ. Wa wa. Dama tam din ka yɛli je. Kpɛm bɛ duu ka ya wuntaŋ na bi di. N paɣa amiliya! N paɣa amiliya! Nirigu niriti! Yimna! Nirigu! Nyama! Ma dina ni ka o sana ti ʒiya maa. Ai, kama ma ni ʒiŋ ma tindi nya. Ai! Nyama o nyama n paɣa amiliya ai! A chɛma di niŋdi lala kai a mi ni lala chihi na o a o no bara bindirigu Saɣim maa naaya bindirigu kani. Bindirigu Chami bindirigu kani. Kai di niŋdi lala daadam bi mi wuntabili bi lee bala. Daadam mila wuntabili ni so di zaa ha o ni ʒiŋ bi gaŋ di tiŋ. N bɛ ko yɛn yɛl o mi a ni miri to maa chɛ ka n biɛli kuna n yɛn yɛl o mi di shihi kuriga maa ma mi piribi kuriga n bala ka a zaŋ n toona ti tiri yiya ʒiya ka n piribi kuna yɛn nyuhi o mi Man gba kuli la yili ŋɔ ka ʒi ŋmana ŋa. Daadam bi piribi mi kuriga n bala. A bi mi binshɛɣu ŋun bala. A bi mi. Paɣa n nya. Ɛhɛn bin nyaŋ puli ka bin Piri ni ko yɛn yɛl o mi. Na zaŋ na kuriga maa ti yiya. A piri kuna nyin yɛlimi ka o karima kulisi n nyaŋ. Pala ŋmaligi kpe ka a kari ka o che. N piri kuriga n bala. N piri ko yɛn yɛl o mi. A zaŋ na ti tooi ti yiya maa ka o zaŋ o nubina maa gbaai. Yɛlimi maa maŋ ni ʒiya ma bi sheerigu nya bi sheega. N yɛn nyihila n piriba. N maa sɔɣimi kpuɣi kuriga maa ni tooi tooi ka o nyuri maa. Di nyɛla kuriga a ni saɣi zaŋ tooi ti yiya ni o nyu maa. N yɛn nyihila n piriba n nyihi o mi ka yɛli n biɛli pahi. Ka chaɣim chuɣu pahina. Chaɣim chuɣu pahina. A nyɛ a ni ti ma bindiri shɛli ka n di ŋɔ maa, asiba zaa kum n di yɛn ku ma. Amaa a ni ti ma bindiri shɛli ka n di n-tɔɣi ŋɔ maa, yuuni ŋɔ puli ni, a gba ni tɔɣi tɔɣibu din gari lala. A yɛlibɔra zaa a ni nya li, a nintam zaa ni nyahi. Ni mali shɛli tira m-bala. Di lan gbaandi la, a ni yɛn gbani maa, a bi nya din mali a saɣisaɣi. Pumpɔŋɔ nyini pa tuna a ʒiya ka ti tumda. A wunya boo? Kpɛma, kpɛm ti deei, a yi naan paɣila ŋmana. Kpɛma ŋmana ŋuna n tooi zaŋ kuɣu ʒini paɣi. Kpɛm ti paɣi ka mali yaa. Oi, ma di di pun beni ŋɔ yɛtɔɣa naan ku lan beni. Oi, a naan yɛli ma ni deei a bɔrila kpɛm gba ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm gbahi ba na ti chim ti a. Man ku suhila Naawuni Naawuni ti yɛn shee ka ka o ku chɛ ka a ŋooi ma jɛbihi, ka n nya yilitɔrila mini yidana gaba deei jilli. Yɛlimi yɛn deei n dolisi ha n wɔbi n gbaŋ kurugu maa ka nyɛ nyubihi ayi mali na bɛ saha ŋɔ di tumi ka di deei a ni kuli bɔri bindiri shɛli ka a di bee pa lala A pa shɛli tɔŋ yaa n gbaai gba. To ma suhi maa n saya a barila tɔna ayi maa zaaha so shɛli din yi n bɛ dahama bili puu maa polo maa ka o ma din zuɣu ka n tooi gbahiri ŋɔŋa. O di ŋɔ zuŋɔ di ŋɔ ŋɔŋ la ka n kuli n di. Ah, ka nyɛ nyaŋ ŋubo. N gbaana m be n zaŋ ta. Mo ka yɛn zaŋ ti. Ai mari n kɔya n di ma. Ai mari n kɔya n di ma. Naawuni ni abarika na. Naawuni ni sheega ni alaafee. Ma mi gba dɔɣiri kɔya n di ma. Ma daa vɔbisi sambani ni ha. Oo, aba, wai kana n yɛlo. N chaŋ ha ka kana. To. N chama. Chama. Bule bala. Di bi niŋdi ma ya chandi. Ami yi te. Chama pa shɛli n gbaai ka. To, e kuli yɛn yi ŋɔ maa ka chɛ a di mali mali muɣisigu. To naa ni shee ma ka ti zaa lee gilindi chana. To, chaɣ n lan labi tabisa ka naa yi deei. Naa ni barika na. N chaŋ ka kana. To, naa ni labi. Nyama. Ama bɛ ani. O be duu. Kpe ti boli ti ma. Mma. Mma. Laa ku baya di ku biɛhi shɛm maa laa ka di biɛŋ gba. Wumda, Naawuni zuɣu yi piɛli ni a yili zuɣa ŋɔ gba dii bi baŋ ni a mi ma suha maa ni ka bɛ sa ka a ti puhi ti ni daadali ti chaŋ ŋmɛ zuɣa maa. N yɛn kpɛla Fatima ni yɛn ka kana. Boli bɛ nimaani. Kai, chɛ o chaŋ di o paɣasarilim ka kana. Chɛndi yiriŋ maa amaa mi n jɛli chɛma amaa di yuugi a yuui ka kana m mina ba alaafee ka n boya maa. N ba n daa chiri ti ma o chiri ti daa yi ʒini o yɛrila yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛ a tumtumsa to di mi ni nyɛ a tumtumsa maa o bi yɛn yɛla ka di ŋmanila kamaadi a tumtumsa m-bala o yɛrimi mali dalindi shɛba yɛltɔɣa shɛŋa n-niŋda ka m bɔri ni m mina ko ka ti gbubi li ashili ka bahi li ni ashili a wumda yuŋ yi paai ka ti doya yiri shɛli beni ka a yiri ka m bi bɔri li. Lala yibu maa di pirinla kamaade ni yɛri maa a yirimi n gɔri jaɣamilo ka jaɣamilo di mi pirila a a yirimi ka di nyɛla a yirimi moori buɣum. Man mi ko n na nyɛrili maa man ko n na nyɛrili maa yiŋɔ nim na bi yɛlli n mi na ʒi n wumli so noli ni n paɣa n nya a yi niŋ binshaɣu din bi niŋdi tu ni mani n yɛla ka a wum to di zuɣu din kam bɔri ni n zaŋ a ʒili n yɛla lala yiri shɛli a ni yiri maa ka a zo ti yaannim ŋɔ zuɣu n zo ti banim maa ka yi lala bini maa yɛlli ni domi n je vi ya ŋɔ zaa sa mi ma ka n nyɛla asanza nira ya ŋɔ zaa bi mi ka n nyɛ asanza nira. Namana, a ni kpuɣi ma hali ka m mini a ti dɔɣi bikura ŋɔ, a ni mi boli ma na ti mali ma shaawara ni a yɛn zalila paɣa ka yɛn ni a di zali. Ka paɣa yɛtɔɣa yɛ yuui. N ni mi n-tu a biɛli bee a ba bee a ma, m bi paai la a ba ni a ma dindɔŋ ŋɔ ni ka bi faai siɣi. Taali bɔɣu n-tu ma. Man yɛrimi yaa, man ni nyari shɛli maa, m ba ni m ma daa beni ka a niŋdi ka dini yɛtɔɣa n-nyɛ li. Maa mi ka n pun yɛri lala yɛtɔɣanim maa. Zuŋɔ n-yɛn nyɛ m kuli yɛn bo a paɣa na nyin bom na di a ma yi dabba yi ku yɛn bo paɣa yi parila ba ŋun be duu sɔɣu dama ka di sɔɣu ka a boli ma na ti ʒini ŋɔ n yɛla mi ni a di bo paɣa. Yɛlimi biɛhi biɛhi di chɛ ka yi ŋɔ niŋ gum O man ka labi ti man tooi yiri yuŋ ka nyin nyɛra ka daa nyɛ bɔɣu nyin wula ka a niŋ baŋ ni n yira. Doo n-nyɛ ma. Ya doo n-nyɛ ma. Ka bɔɣa bɔri dini. A yɛn yi ni baŋ. Bɔɣa bɔri dini. Bɔɣa bɔri dini. A kuli yira duu mɔpila maa zaa nyɛ n sɔhirimi ka gɔro dii gam yo kuro. Ka a dɔni bihi ka biɛɣu neei ka a yiɣisi bee di kpaai wula, di muɣisi a wula, nyini yira bee n ʒiri a mi yira. A ʒiri ma yira amaa bɛ yi ti yɛn lab a kuɣa bɛn lab ma pahi. Man mani ka bɛ ti yɛn lab ka. Bɛn lab ma pahi to n jɛli mani n su a ka nyɛ suma. Din chɛ kaman bihiri lala. Ka bɛ yi ti yɛn lab kuɣa ka lab pahi a nyini ka bɛ ti yɛn labi, mani ka bɛ ti yɛn labi nyini ka bɛ ti yɛn labi. Ka nir ku ni tumdi tuma ka di ka anfaani. A yɛn bo a paɣa a bɔrimi. Mi dabba yi yiŋɔ dabba yi piɛli na ni daa yɛn bo paɣa o daa lan pala shɛ ti sɔɣ o. Ka zuŋɔ ka a gba zaa yaa lahi yi ni a bo paɣa na ti pahi n zuɣu n yɛlimi ni a di bo. A yɛn bo paɣa pahi n zuɣu n yɛlimi ni a di bo. A bɔra nyin bo paɣa maa bɔi m-pahi n zuɣu tia ni di. Di lan yɛn kabina ti ʒi n zuɣu. A yɛn bo paɣa so maa ni o yɛn kabina ti ʒi n zuɣu. O yɛn kabina ti ʒi n zuɣu. Ai wula? N yɛlimi, n sɔɣimi yɛla, yaa yim lala bɛ tuun biɛri shɛli a ni tumdi maa. O tuun biɛri m-bala. Ka taari ni yi ŋɔ niŋ gum ti dabili bɛ o. To niŋ ma, man nyini ka bɛ yɛn labi ma. Man ka daa pun chaŋ ŋahi bɛ sani ka o ti yɛli ma a yɛla. O yɛli ma a yɛla maa yɛli ni a karila bɛ tiŋgbani maa ni bɛ ya ni n ti bɔri paɣa. To paɣa ŋɔ maa a yɛn zali o maa m bi yɛli shɛli, nyin yɛn pa ma sɔɣu ni paɣa ŋɔ maa kana ti fiɛli la mani. To n wumya, n wumya, nama naa, n wumya yee, n wumya, pa ma sɔɣu, mani ka a pari sɔɣu di pa taali. Pa ma sɔɣu. Yɛlimaŋ ku tooi lan yɛli. Yɛlimaŋ ku tooi lan yɛli. Gari ka tiŋ dam, a mini a ŋahiba laaki zaŋ ni pam a. N yaannim ni gbahi ti ma, ka naɣila ʒiri. Man yɛn yaai yɛlimaŋli, di ti nya m bɔrila paɣa. M pa taali. Wai! Nyama, bu chaŋ ti boli ma Maimuna paɣa so tɔŋ guma no ka ti nya tima yaa. Niŋ lɔndɔn. Azuma ba Azuma na piriba malim pa n paɣa mali zaɣa ya n nyɛ yi dana a doli ba ni n dali yiya malim puɣu n to n piriba niŋ yɔtɔ Ayo, n piriba a nyɛ di ŋmanila a sa niɛmi ka chaŋ ti niɛmsi ŋɔ yaa. Dimla a mi man ka o ŋmani bia o ba. Ŋɔ n biɛli, n biɛli ka o ŋmani. N piriba chɛli ka mali buɣim maa. Niŋ dagansi ŋɔ ka yi dan su kom. Yi dan su kom ka a biɛli ba. O ya, o doo kuli yimi. Som Naawuni. Oi. Ma. Awura. Eh, n bɛ kuna. N bɛ. Chaŋ ha kawuna maa ka n chɛ a loori ʒini. Wula a wum ti zuɣu suŋ maa yɔ? Naawuni ti ti zuɣu suŋ. O dɔɣi doo. Ndi o dɔɣila doo. Ndi o ŋmana mi. Wai a na ku tooi kpe o na ʒe. Ndi o ŋmana mi. A tim a nyɛ o mi. A niŋ buɣim niŋ na. Ka ŋuna chaŋ n chaŋ a yɛli m ba mi ʒina. To wai oho a zo gaŋa. Lɛbigi ba. Ka di doli a ŋahibu yiŋ yaa. Ti yɛl o ka lihi bo de ka niŋ yi dan saani. A mi kpaŋ ka yɛn niŋ yi dan jɛli. Gari ka tindam. N ya zuŋɔ ŋɔ nyini n su ti. La? Dama ti bi laɣim maa yiŋa. Ma ti kaari tabila din niŋ viɛnyɛla ti. Dalan de dɔndiri yin ka tiri a laɣim. Sɔhila yaawa yiŋa. Zuŋɔ ka laɣim maa mari niŋ viɛnyɛla. Di mi yaa ŋmanila n yiŋnim maa zaa ha yaaya. Oi, doo ŋɔ duɣiri n ni. N yɛli ŋɔ yili ŋɔ lana, n duu lana. Doo ŋɔ duɣiri n ni. Di yila a sanna. Ai, o duɣiri n ni. Ma dali maa ni o daa boli ma na ti ʒili. Man bela duu ka bia ti guuna ni o ba booni ma. Man yina ka di ti nyɛla yɛtɔɣa yuŋ yi paai kam mini o doya ŋun nyarila ni yiɣira m-bɔ ni di yɛla maa daa yaɣiya. Ai, a mi yɛtɔɣa bɔ m-bala maa? Ka a yɛl o wula? Ai, man daa yɛl o ba yee o ku niŋla nia ni o boli o paɣa, man baɣa a kani. O Ka kpuɣirila paɣa o bɔbu paɣa. yɛtɔɣa n-nyɛ li, chɛ ka ti zaŋ o niŋ binshɛɣu ka di naai ha. Ka di naai bɛ o bɔrila ti laɣiŋgu maa ka o gba kana ka ti zaŋ o niŋ. Ti mi mi ti yɛn niŋ o shɛm. O mi bɔ o yi be di ni o lan saɣim o nuhi Ti yɛn zaŋ chaŋ yuŋ ŋɔ maa. N kuli nya n ku goŋ gbaani tiŋa n yiɣisi zani n ai. To ka binshɛɣu o mahimurila ka jilima maa tahi o yɛla A kai. Try kpina yili ŋɔ mahimuri ni puhiya bu ai o kuli puhiri damdiri tiŋa Ni ku ni ninvuɣu maŋli ni zaɣila tiŋa ma zaɣila zuɣusaa. Zaŋ mahimuri kpɛhi. A nyɛ ti yɛn niŋ shɛm maa ti chɛli ka gbaai zuŋɔ gbaabu maa dama saha maa bi yɛra. Sokam sola maa yili ŋɔ la maa gba n ŋɔ yaa be soli kanna. A yili ŋɔ la maa ti naagi o. N-tom. Di pa n naa ka ti niŋ. O be o yɛli bihi bee. Ai. O chaɣ ti ha gbaai man pam gba. Di zuɣu zuŋɔ a yuma bili maa. Mabila a niŋ bili. Ramatu. Ramatu. Lamatu ma. Lamatu. Lamatu. Shɛribila. Ni shɛribila maa n daa kɔrila ka napari daa gbubila yoli polo. Napari ni kɔrigi. Ka tɔmpiligu bɛ ya. Yi tamla ti na kɔhi maa yɛla. N ni bɔri ni ti naai ka yiɣisi yuŋ ŋɔ ti yi naai na ku bɔŋɔ yɛn niŋ li. Ti lahi bɔhi yuŋ ŋɔ ka. Nyini yaɣa yina. N chaŋ ka kana maa. Labina, labina. Zaŋ namda maa sɔŋ. Ya ka a yina ye? N bela duu. N gbihiri bee niŋdi bo? Kala o ku bela duu ka a bi chɛ ka o yina puhi ti maa. M bi mi ni o be duu dɔndira. N ʒini o be duu, nyini n-niŋdi bo? N ku domi. Ka a wum yɛtɔɣ shɛŋa ti ni yɛli maa? Ɛɛn, n wum di zaa. Wula ka ti yɛli? Oi, di galisiya pam chɛ a ni ʒini paai ti. Man ʒini ha, saɣisi ʒini, bɛ ʒini saɣisi ma na laa. To yɛli maa. To to a buli ba. N waya. Wula ka a ma yɛli? N ma yaa. N ma bi pili pili yɛltɔɣa maa. Ni ka ŋuni m-pili? Magaaʒiya m-pili li. Ŋun magaaʒiya? Ma laa ka yi yɛli. N to ti wumda. Magaaʒiya yɛlimi yaa. Ni zuŋɔ bɛ paana m ma yiŋa ni bɛ daa ʒinila m ma dɔndiri yiŋa ni ka ʒini m ma yaawa yiŋa ni zuŋɔ ŋuna bɛ yɛn ʒinila m ma Garikatiŋdam yiŋa. Ni ŋɔ yaa ni ka di ŋuni yaa ni din kana shɛm maa ka m ma yɛli ni ka m ma Magaashia yɛli yaa ni ii. Ni ɛɛn din niŋ shɛm maa yaa ka wula n-nyɛ li ɛɛn tɔ wula ka yi nya ka m ba yɛli yaa ni dalila ni m ba daa bulim na ti ʒili ni n ku yɛl o ni o yihirila yuŋ ni ka niŋdi bimbo ka Magaaʒia yɛli yaa ni di ŋuna bɛ zaŋ o n-tɔhi ni bɛ zaŋ o n-di paati Magaaʒia n-yɛli ka m ma Dɔndiri mi yɛli yaa ni ɛɛn ni ŋ-o bɔri ni o kpe bɛ laɣingu maa ni. Ka n ma n-tam mi maa, m ma ni ŋun daa zaŋ m biɛli tɔhi. To chɛli a di saɣiya a wum ya a kpaŋ a maŋa. Chɛli. N na bi naai ma. A wum shɛm maa Yi lan saɣiya. bolila so yuli yaa ni yuŋ ŋɔ ŋuni ka yi yɛn zaŋ n. Ka daa baŋdi lana. A yɛn baŋ o zo n-nyo ni chaŋ yɛn yilimi ka o daŋ ka o yɛn niŋ shɛm. Hali m ba ni kuna gba ni yili o gba zaa. To a wum ya di saɣiya. Chɛla yawa yawa. Chɛla, a mi binshɛɣu? Cham ti yɛli Salamatubili yaa ni n yɛli ni o kpaŋm o maŋa ka o zaŋ kpalikpila ayi la ti a na, ka a zaŋ na ti ti a ma yaa. Tɔ m ma, m ma di yiɣisiya ka m bi lan wum o ka n chaŋ yoma ka kana. Chama ka kana, mali sɔŋ ti mini a yɛn tum. Tɔ m ma. Ni chɛ ti nɛma ti a yaa. Kpaŋ na yaa. Garikatindam, a nya a bia ŋɔ? O bi yɛn di saha. Bɔɣa vi ti mali noli shɛm maa. Saha bihi ŋɔ o bi yɛn di saha. Ti yi chɛ bia ŋɔ ni o di saha, ti gbunni vi. Bɔɣa vi ti mali noli shɛm. A mi binshɛɣu? Yawa. Yawa, yiɣisi ka ti kari o naba. Bia maa mali noli pam. Ee, Dɔndira, di niŋ ya o binshɛɣu. Ma o malila tiba wumda ka mali noli yɛra. Di ku chɛli o. O tab ti mali noli n-yɛra ka o lan ku tooi lan yɛli. O tab ti mali tiba n-wumda ka n ku tooi lan yɛli. Ku yimi o Ka o ni chaŋ ŋɔ maa, o ti yɛn labina taɣibu ni taɣi. O ni yɔhi yi maa, o ni niŋ kpam kpɛna di naan maa. O yɛn kpuri o mi. Foma ka zaŋ niŋ Ka daa ashili. bɔri ni o vi ti gbuni. O zaŋ li fo gba ka niŋ ashili. A yi di pun saɣisir o, bia ŋɔ naan ti karindi yɛtɔɣ shɛŋa o ni karindi ŋɔ maa. Bɔɣu vi ti mali noli. Ti kulimiya, zaŋ li fo ka di niŋ ashili. A bi saɣisi gbaabu, di zuɣu ku fom a noli. Ti Ti chɛmi. yɛn niŋ o shɛm ka ti niŋ o. Ah! Oi! Ti yumba, yɛli bɔ ni ka a zaŋ a maŋ kpɛhi ŋɔ? N ku tooi yɛli ni bɛ di kpira, n ku tooi yɛli ni bɛ di chaɣ a lee birigu. A na yɛri ka wumdi ka tooi yɛri ŋɔ ka di yɛli bo? Balli a ti dii bi wum la, to ka wula ka yɛn niŋ? Shee ka bɛ ku bahi puri maa yɛn a mali bia ŋun mali noli ŋɔ na, a nyarila yɛl shɛli din paai dini m-baɣa ka. A ma John di bi tima mi? Ɛɛ, o tim ma mi. Kariba, kpaligu maa. Nimaani ka n chaŋ yaa, ka bɛ ti yɛli ni o chaŋla kuliga. Ka kpaligu maa ba? N o kanimi ni o chaŋla kuliga. Di zuɣu mi ni o chana kuligi maa ka n na bɔri ni n gari n chaŋ n zo maa yiŋa n di yɛri n zo yi so yɛtɔɣa maa. Wula ka ti di yɛli maa? Yi di yɛlimi yaa ni yuŋ ŋɔ ni n zo maa ka yi yɛn zaŋ niŋ ni ŋun ka yi yɛn zaŋ niŋ karakara ni ka ni m baa mi ni ka yi tooi yɛlli. M baa mi na be puuni di zuɣu ŋun ŋuna yuŋ ŋɔ ka o yɛn kuna. O kuna ka O kuna yuŋ ŋɔ ka n yɛl o. N zo maa mi ŋuna ni ku chaŋ ka o ni nya o ka n yɛl o. O ka o lee tiligi boo? Boo n mali ka di yɛn chɛ ka ti bi nya o boo? Ihi, binshɛɣu yi niŋ ka o yɛl o niriba ni yi nim niŋ o. Ka o yɛl o niriba ni ti niŋ ti o. Tuumba, ka daa na bɔri ni a mali noli yɛra. Wai ma, nyɛ ni mi yɛtɔɣa shɛm. Ka daa na bɔri ni a yɛri yɛtɔɣa. Ema. A mali fahim. Fahim ŋuna Naawuni zaŋ li ti a. Tuumba. To a nyɛ nyini n yɛn chɛmi ka a taba ka bi saai. Ihi di guugi a mi ni yɛn niŋ shɛm n di bi yɛn niŋ shee tuɣi chinchin tali. M bi mi ni dina. Yɛn yɛn chɛmi ka a taba ka bi saai. N di saha ka bi shɛbira. Ka bi shɛbira ka bi saai. Maa malila tiba n wumdi ninkura amanim tabi yɛltɔɣa ka mali noli n tɔɣisiri li. To a tab ti mali tiba n-wumda ka mali noya yɛra, ka nyin ku tooi niŋ binshɛɣu. M bi niŋ binshɛɣu. N yɛn chami ka a di buɣi nyama a ni a kpalim sa shɛli. Di guugi a nya ni za kpiɔŋ. A yiɣi zuɣusaa tiŋa ni dola. A daa mi ni n ni nya a kpee, a mi ni niŋ shɛm paai na kpee. O zom Naawuni. M bi niŋ shɛli. Tiyumba. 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 Sikuli. Daa ʒi m-bala ka n ʒiya maa. A ni ʒiya ka a ma kana ti kpa ma kuli. N ʒiya maa ni a malila naŋgban yoli. Bɛ a si lan wum yɛtɔɣa ka bɛ bɔhi a n-yɛli. A bee lan wum ba ni lahi ti yɛli ʒiya. pa n ya. M ma yan ka lee ŋɔ maa? M ma yan ka lee maa? Ka yi niriba ayɔbu bɔri ni yi ŋub o nimdi. Di nyaaya. Napari, mani ka a bɔhi ŋɔ bee so? Yaɣa yini, nyin ŋuni n-lee bala ka ti nya nimdi ka a fabili a fabili la? Oh, nambɔɣu, nambɔɣu, napari, a yɛla niŋ ma yoli, a ba, a ba, kai, a bi zɔri nambɔɣu, Maya Caleb, bia ŋɔ na nyɛla ʒitalli, ka a yɛli ni o ku lɛbigi nimdi. Ka o lɛbi nimdi o. Ka a ni naan ku kɔbisi nyɛvili niŋ o, ka ti Duuma naan kɔbisi nyɛvili niŋ o, ka a ni bia maa ku yina o ma puli ni, zuŋɔ yina o ma puli ni, ka a yɛli ni bia maa ku di saɣim, a ŋma shiri, a ŋma shiri, a yaaŋa n-nyɛ o. M bini ka n yɛn zaŋ bini mali m bukaata. Di nyaaya, di chirisiri ma, a chirisiri ma pam, di chirisiri ma. Napari, di niŋ ma nyaɣisim pam. Naa baŋ ni a yaaŋa m-bala maa. Ka daa dab maa zaa ni mali yaansi ka a kamaa di bi tɛhira. Di bi tɛhira a ba. Oo, a yaaŋa, ka n yaaŋa, a nya bia ŋɔ, a chɛ o. Napari, a ŋma shiri. Yaa ŋma shiri, ka ni mani ŋɔ yɛn be nyɛvili ni ka yi tuhi nyaŋ bia maa. Di ŋmani din chihira. Hai! Nyaaga, ŋun be ka mani ŋun labi na. N di yɛn bɔhimi ka o lee ku chɛ ka paɣa maa bɔri ni o nyɛ A bɔhi a mi ni wum m mini ya zaa n-daa ʒi kpe ka ti paɣa ya ʒi kuligi ni n-kuhira ka fabilira ka n yɛli ni chaŋ ti nyuhi nintam bee ʒiri. Yi mi daliri shɛli zuɣu din daa chɛ ka bia maa kuhiri maa? Paɣ chini ŋɔ ŋuni n-daa bɔbi bia maa hali ti tabili dikpuni. Ka shɛli zuɣu yaaŋa zuɣu to zuŋɔ dabisili ŋɔ ti paɣiya ti napari yaaŋa. Ka napari yaa ni kai o nyɛla ŋun yɛn ti bia maa nyɛvili. Asha napari ŋma ʒiri chɛ ti wuni bia shiri ku chɛ bini n-ti wuni ka nyin sala ŋun nyɛ a ka a yi naan ti o nyɛvili kereesu ka tini bambɔŋɔ. Tini wunda vaarisi tini maa li zim piɛla tini ban je daɣiri. Tini ban je zimsim ka bɔri neesim ka n ku ʒiya ni n lihiri nyin na pari ka a ti chani ti wun nyɛvili a ŋma ʒiri ka ti ku yɛn ʒiya ni nyin na pari nyin sonya ka a ŋubi wundabili a ŋma ʒiri na pari a nya. To di zuɣu n-chɛ ka n yɛri ya saha shɛlikam ni yi zaŋmi yi nina ayi M-pa bia maa zuɣu. Yayi di miligiri ka chɛr o. Bɛ lee ninsal shini ŋɔ, o ti shini bia maa. Yi wumya? Napari, a nya a biɛhi dali biɛli. Kano. Tiyumba. Tiyumba. Nubila. Eh? Wula. A kuli ʒimi ka n yi puu polo n gari kpe duu n yina n kpe ti su kom ka yina ka a ku ʒiya ka kuli bi garigi ma ni wula? Eh? Tiyumba. Tiyumba. A'a. Yɛtɔɣa boli bala. Tiyumba. Tiyumba. Woi. Tuyumba. Gari ka tiŋ dam. Gari ka tiŋ. Nyama, nyama, nyama. Wula. Kawan bihi maa ka a kpuɣi yina ti suhi n-zali maa. Ka kawan bihi shɛli bɔ n-niŋ Tuyumba. Maa daŋla yim chaŋ puni. Kamani n chaŋ m-pahila ya bɔ n-niŋ o maa. A mi la din niŋ o, man gba ni kul nya li shɛm m-bala. Di zuɣu ka man na guui chaŋ kaman naa sani ni o kana ti nya n-zaŋ ti ma. Wai, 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 ŋɔ ŋɔ ŋuna nyama. Mi la din bala. A ni baŋ. Kaman naa yiŋ Wai, ti yina ŋɔ. a nya ŋɔ, Naawuni zuɣu a ku tooi yɛli ma ni a bi mi binshɛɣu din niŋ o. A yi bɔri ni ya ŋɔ zaa wum ti damli, yoma ka a bahi n bia. A ku tooi ni a bi mi n daa pun yɛl a, a ni ku chɛ n-kpɛri yɛtɔɣ shɛŋa ni ka a yɛli ma wula? Wula ka a daa yɛli ma? Ka zuŋɔ ka a niŋ bia ʒili ma ŋɔ ka chɛ ni a bi mi. Mani n-niŋ o. Ka ŋuni? Tiligi ka n zaŋ shɛb o bee sampani bɔɣu n-niŋ o. Dɔɣu, dɔɣu. To bɔhim o, bɔhim o n-nyɛ li luɣ shɛli. Woi, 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 woi. Gari ka tindam, a mi alaafee. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, a yi bi niŋ yoma, ʒiya ka n kana, o ʒiya ka n kana. Ma mi di zuɣu ka n chaŋ ka mo naa yiŋa ni ka ka ma naa kana ti nya binshɛɣu. Bo, nyama, nyin dee bi wali n-chɛ ka bia ŋɔ nya alaafee ni fiɛb bua zuŋɔ. Limo, lima yɛn niŋ shɛm ka o bia maa nya alaafee. Ka ŋuni? M maagi ni nya a naandi fiɛb bua o. Ee, ka di naagi limo mi, lima n-di ti ma. Ka ŋuni? O nɔbo. N tu. Nyama, n chɛfuri ŋɔ o, di chaŋ fiɛb a bini ŋɔ. N kɔya fiɛb a tiligi ŋɔ o. Ka di naai sa. Iin, di naagi. Yoma ka a tib o. Tɔ n wumiya, n cham sa, zaŋ a tiligi chɛm. N chaŋ ya polo. Man bi chɛri shɛli m-pahila n-nyɛ a ni yɛn niŋ shɛm ka m bia ŋɔ nya alaafee. M mila binshɛŋa din pun gari la. A pun ku ka m bi garigi, ka a lan ku ka m bi garigi. Amaa ŋ-ŋɔ ŋuna, wai! Haa, jɛya ŋɔ zaa ni wum mi na damli. Naawuni zuɣu nyin dee bi wali n-tib bia ŋɔ, eh? M mi na m-bala jɛ ŋɔ. Amaa n yɛra maa, yɛn chaŋ ti yɛli m biɛli, ka sokam mi a tuma ni nyɛ shɛli. Kanna. Ai, amaŋ ka a yɛn kɔhi. Jia, kanna. Amaŋ ka a yɛn kɔhi. Nyini, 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 maa yaa ni a noli ŋɔ, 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 di ku wum, di ku wum. Di ku wum, di ku wum, a ni nya a ni ku nya shɛli. Ninkura shiri ku ni n-ʒiya n-diri n-yɛri yɛtɔɣa, ka nyini ma ka leei ŋɔ be duu ka a tiba a yi ŋɔ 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 ka di be ninkura yɛtɔɣa ni. Din ku ni, din ku ni bahindi m mini a m-bala maa. Dama di a ba ni ku yɛli ni o chaŋ o chaŋ ti yɛl o biɛli ŋɔ, ni kpaŋ kur o lan ka kuniya. M yuli ni kul yɛn yina shɛm laa ka o gba zaa yuli yɛn yina. Bia beni ka yɛn ni o tiba o naŋgbani ŋɔ ku fo shee ninkura yɛtɔɣa garigibu n-ŋɔ maa ka o ti piira. N gula a waɣirili maa m-bala. Tɔ! N zuhiya tiŋgbani sulisi, ka zuhi tiŋgbani wubisi. Ka nyini timba. Ni suhupiɛlli ka go. Tɔ! Din ŋuna. Bia ŋɔ. Ti naan zaŋ wali Din di wahala shɛli a zuɣu. A kɛ o naan maa. Ya bi baani. Alizini ni tooi be ka ninsala. Ayi, ayi. In zabiri ka a gari maa gariya fuu. Tɔ. Ni ti ku tooi niŋ o binshɛɣu. Yɛri ŋuna, ti bee chɛ, ti bee, ti bee ku o dee wula, ti bee, ti bee kɔrigu, ti bee tooi mini fitiina. Ti ni tooi wahala pɔi. Nahimbu yi nyɛ zaɣ yi, o nahim ti. O gba ni di ti ti fitii shɛli maa. Ninkura ka ti ŋɔ ti ti wahala la. Tibi tibi ko popo. Ti ti to wahala. Wai! Wai! La kula. Wai! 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 Tibi ŋɔ Nyingoli ŋɔ ka yɛn kabi. To din bahi ka ti mali buɣim ka buɣim tiri ka a yɛli ni ti zaŋ bahi ka daa yɛli ni ti tihi buɣim maa ka ka kuli. Wula. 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 O baani. A gba ni o baani ka nyɛ yɛn ni zaŋ o bahi. Ai. A yaangi maa ka di wuli. A yaangi maa ka tiri niŋ di ba. O yaangi zuɣu. Bɔn viɛhili. Ka nyɛ viɛhili. Oi. Ai. A yaangi ŋɔ ka ti zaŋ a ku ʒimi ka ti leeg o doo. Ti kuli maa. Ti kuli maa. Ka daa bɔri ni a yɛli ti ni doli chaŋ gba, doli kuli din bi kpa. O gashi a ku tooi wuhi ti lala. A ku Tom tooi ŋɔ wuhi ti yaa, la. a yɛmi ni nyaanyibo Chaŋ ti pa sa be kuli. ti sunsuuni. To gbaai ya, ti chamiya. N daŋ yɛn ʒinimi koma naan o sa kuli timna ni o bihi paɣaba maa n dɔɣi maa ka n yɛn kpɛni ti nyɛ bia wai n yi dana wa naa ka a yi ŋɔ bɛ wula a ma bɛ wula wa. N daa pun bi yɛla, ai, man daa yɛla, ai, bia ni na kuli kani maa, di ni nyɛ lala fiti sokam lala n-nyɛ li, ai, bia ni kani maa, ŋun mi n-lahi ku kamina ti nya o yili ŋɔ bindirigu n-diri yoli, bee a ku nyɛla o bia yoli nyura. Ihi, to naɣila bia n-lu yi sunsuuni ka o naan baŋ ni a gba nyɛla ninsa niriba ni bia. Ihi, a ŋɔ di bi chɛ. Ihi, wai, n yi dana chaɣi n-nya kamina. N yi dana, yini yɛtɔɣa yaa, bihi ŋɔ maa bɛ yi ku lan dɔɣi ba, bɛ tiri ba la Dagban yuya maa, yini mi ku boli ba Dagban yuya. Ai, ihi, to lala ka n di ku bɔri ni a boli ma, a ŋɔ chani ti wuni ma, a nyɛla boo ni daa yɛli shɛm la, a ŋɔ zuŋɔ a bi nya bɛ ni zaŋla a yuli maa ti o ni chani ti wuni, ti shiri ni chani ti wuni m-paɣiya, oi, a bi nya a yuli m-paɣiya, bia maa mi gba ni chani ti wuni, ti din yɛlli kam zaa Naawuni ka ti zaŋ jɛli, oi, m-bo. N yɛn kpɛla koma ni a yili suuna maa ni ka kana. A di ŋuna chaɣa n ʒi o kpɛ maa yɛn chaŋla kuliga chaɣa n zaŋ o chaŋ. Chaɣa n zaŋ o kpɛ. To lala n bala. N shee a siɣi a tola kom maa niŋ Ai ma zaŋ o daba ayi a ni tooi ko shɛli niŋ ma maa na dini n na ku bɛ n ʒe bahi maa kom kani. Ŋuni yaa chaŋ ti kpuɣi wundabili maa chani ni o ti ŋubi maa ni o ti ku o yoli. O zaŋ wundaba zuɣu tuɣili taba ka kpuɣi wundabili chana ni o ti ku napari tiiwanim di nyɛla dibala napari wula ka a bɔri ni n yɛla ni bia maa pa a mɔri so wula ka a bɔri ni n yɛla ni bia maa wundabili n-nyɛ o napari a tibili m-bi wumda napari chɛla ka a ku chɛ to zuŋɔ a ni chɛ ka so bi yɛla ni a chɛ n kanna kuli maa. Di niŋ alahiʒibisi boo? Di chɛ ka di niŋ alahiʒibisi. A wumya? Maa ni a dila ti pa wumli tim. Bula ka a bɔri ni n yɛla ni bia ŋɔ maa pa a ni to mo so? Napari, Bula. Bia maa a tim o yuli boo? O yuli. Yɛlimi ni chaŋ ti wuni. Wundabili m-bala. Wundabili n-nyɛ o ma. Wundabili n-nyɛ bia maa. Di zuɣu bia maa, a yi ŋubiri kaawunga ni, a chaŋ m-bɔŋɔ. A wumya? To zuŋɔ n yɛn baŋsi a mi ka a baŋ. Ni waha ka a baŋ ni n yi yɛla n daam ka a bi deei, ka n yɛla n yi ka a bi deei, di bi pahiri n ta. A wumya? A ni nya fitiŋ shɛli a ni yɛn zaŋ bia maa chaŋ ti niŋ maa, to a zuɣu ni ka fitina maa yɛn labina. Dama ti ku za luɣ shɛli ŋɔ maa, saha shɛli ti ni zaya ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn zaŋ a mini bia maa zaa n-chaŋ. A wumya? N ni yɛn niŋ a shɛm m-bala. Zani ma! N ku lan zaŋ o chaŋ, n ni zaŋ o labisi. Di zaŋ o labisi. N ni tooi zaŋ bia maa labisi. M maŋmaŋa ni tooi zaŋ bia maa labisi. Ka pumpɔŋɔ bɔɣa leei lo ka n zaŋ o labisi. Zani ma! Napari, n yɛn zaŋla a mini bia maa zaa n-chaŋ ka labisi bia maa na ti ti o ma. Lala ka n yɛn niŋ a. N yi bi niŋ a lala, a ku baŋ ni ti pa wumli nyɔri bee ti pa wumli di mali sanyoo. Tuŋ a di ti pa wumli sanyoo. N yɛn wahimi ka a baŋ ni tiŋ yi waɣa. Tiŋ be di tooni. N tom wahi ka a baŋ ni tuun biɛri tuumbiɛtumdi zaaha. Tuumbiɛri karikari ni di bahigu, di bi yɛn bahindi a zaɣ viɛlli. N yɛn vuɣ a la tiŋ ŋɔ ni, ka tiŋ ŋɔ nima ka bɛ vuhi. Di nyɛla a ka n ko. M mi ni niŋ a lala, a tab maa ni saai. Man nyini nyɛ bɛ toondana, ka nyini nyɛ bɛ toondana, to ni wahi ka a ba. Ti paɣaya. Ai ma. Ai, ma nyɛ kuliga maa ka fɔŋɔ ti lihi lihi n bi nya ka a yi damba. N yi dan ŋuna. Ai. Ma ma wula ka a yɛn bɔhi ma lala? Ma yɛn chaŋla kuliga ka a kpɛna kpe. Ni a kpɛra m ba kamani a yɛn ni paɣa n dɔɣi ni ka a chani ni a ti nya bia. M ma ni. Ai, a ba m ma. Suŋɔ daba ayi man bi nya n ya gba. Ka yi yɛla ku be n suhu ni kaman yɛn kpɛna tuhi ya, ka a ti yɛli ni ka n. Oi, m ma naa ku yɛ shɛm ŋɔ ka a bi nya bia. Komo naa yili bɔ m-be komo naa yili ka n chani din ni. Oi, din ŋɔ, naa zuɣu m ma a ku tooi gabi ma. M ma ni. N ku ʒiya ka a kpe a ti deei bia ka ti yɛli, n chanila kuli ka a deei bia yi, ka ti yɛli ma ni nyin bi kpɛna yili ŋɔ, m ma naa a ku yɛ neen shɛli ŋɔ m ma. M ma nɛma maa ka nyɛ n daa zaŋ li ti ma. Ai, ka n zaŋ ti a ka a zaŋ ti deei bia ka lahi yɛli, ai. Ti paɣiya mani ŋɔ, mani ka a yɛn pa sɔɣu. Ai, ma ŋɔ mani, ŋɔni m-pa sɔɣu n-gbubi ŋɔ ka a chani ti yɛli ni a chanila gamo ni a yɛ ka deegi ŋɔ. A mi ni ku pa sari shɛli ni a ni ku yɛ neen shɛŋa ŋɔ, lala ka a zaŋ kpɛma na ti deei Ti bia. paɣiya, m mini a wahala maa, a ni ti yɛn zaŋ sari shɛli yo ma m-bala. Ti paɣiya, ka m mani ŋɔ, ka n ku ma a bia nyabu zuɣu ka a ti nya bia. Ti paɣiya, ka n kana ti deeri bia maa yira, ka a bi nya ma. M ma Naawuni zuɣu ŋɔ maa di ŋɔ di ku dola puli ni ka salo yɛn yɛli ti ma, N ku ʒimi ka a kpɛna ti deei bia ni a ku Ai m ma Naawuni zuɣu, ooi, ti ni duɣiya pam Naawuni zuɣu ni a lahi niŋ shɛm ŋɔ Pahimi maa. suɣuro. Man ni duɣiya pam Naawuni zuɣu Oi, ni ti duɣiya paɣiya pam man maa. ka a ŋma ʒiri paa, Ai ŋɔ ka a kpa ma sɔɣu. A ba m ma man bi paai sɔɣu, amaa man ku nyɛli mi n ku ka a ti So maa deei Duuma la Naawuni, ka n kuli bi nya so. A n yaaŋa ka n ti lan kana ti deera, ti paɣiya Naawuni ni ma, niŋ o ŋɔ maa din do polo ni pam ŋɔ, hali salo maŋmaŋ ni nyɛla bɛn yɛli ti ma Naawuni zuɣu m ma. Oi, n Duuma Naawuni la zuɣu m be Naawuni, daawura ni kuna Naawuni ti ni kpam zaŋ ma mi chaŋ bahi. nayili. A ba ti paɣiya. Oi, ti paɣiya, zo maa Duuma la Naawuni, zom Naawuni, ti paɣiya. Zom Naawuni n suhirami. Ma Naawuni, Oi Naawuni, a shɛhira la yi ti kpalim zaɣ Naawuni, a ka a yɛn niŋ shɛm faagi ti paɣiya. Mani, ka n ku dani a kuli chira awɛi n-dɔɣi a ti paɣiya, ka kum kum a bia nyabu zuɣu ti paɣiya, ka a ti nya bia maa ka mani ŋɔ ka n ti kana ti kpuɣi bia maa, bɔ ka n yɛn niŋ o ti paɣiya? Bia maa yi bi zooi ma ka lan ka filim ma mi bee? Woi, ka di zuŋɔ go shɛli din kuhi ma ŋɔ maa, a ba m ma, mani ŋɔ a liiga ka n ku zaŋ ye ka di kuhiri ma ŋɔ maa. Woi, n Duuma la Naawuni, a ba ti paɣiya. Di zuɣu na bom a bia maa shee. Woi, man bom bia shee, wula n di di asari ka a yi ma ni m bom m bia shee? Woi, a ba m ma, woi, aai, eh, a ba, woi. Mani ŋɔ, Ni wula, ka n man ku dɔɣi tum mani tuma ŋɔ ŋɔ. Woi. Woi, ti paɣiya. Na bom a bia maa shee, ti Woi, paɣiya. ma a ku tooi ma ni bom bom bia shee, n di di asari ka a yi ma ni bom bia, m bom bia shee Kaman wula? samli m-bɔŋɔ ka a yɛn zaŋ n-yo ma, bɛ yɔhim ma. Oi, bɛ yɔhim ma, a ku tooi zaŋ samli ŋɔ yɔhim. Oi, m ma Naawuni zuɣu m be daa wura kuna ti ni kana yɛn ti zaŋ a chaŋ nayili. N Naawuni zuɣu n ku tooi nya mani, mani n-dɔɣi mani n-ku ŋɔ maa, ni wula? Chaŋ luɣili kam m mini ya ni chaŋ, di yi nyɛla n tuma m-bala, yi nya. Oi, a ba m ma, mani ni duɣi, m be daa wura kuna Naawuni zuɣu ti ni zaŋ a chaŋ nayili. M mini o ni ka a zaŋ a chaŋ nayili, ni wula mani n-dɔɣi mani n-ku? Ai, wula? Mm. Isma, dee maa bia. Ti paɣiya, a shɛla a binkɔbigu n-nyɛ a. Piɛɣu, ka daa daa ku kuhiri nintam maa zaa, ʒiri ka a daa ŋmari maa. Ti paɣiya, a ni nya bi so ŋɔ maa, di saɣiya ni a zaŋ o leegi a tikparili n-chani ka o dola. Di di saɣiya ni a zaŋ o leei baaji n-chani ka nyaɣira. Ti paɣiya, zuŋɔ a kuhi kuhi nya bia, ka ti zaŋ bia maa leei maha n-nyɛla ti ta ti yɛrayɛra. Ma n-kana ti deegi o ka ti bi zaŋ o. A ma n-kana ti deegi o yi? A nya paɣ so ŋun kana ti deegi a bia maa, a ma shifa ka o zaŋ na ka a ma m-bala. Paɣ so ŋun zaŋ a ma shifa na maa, a yi dan ma m-bala. A naan ku ma a nyɔɣu ni zuŋɔ. Dama o mɔmmɔ bia maa m-mɔ ti chɛ m bi mi o yɛn niŋ shɛm ka ti zaŋ a ma shifa na maa. O di zaŋ o mi chani ŋubbu. To amaa ni yɛri a maa, zuŋɔ dabisili ŋɔ a ma mi o lan kani, o be tulim ni. N zaŋ o chaŋ nti niŋ tulim ni ka deegi a bia na ti ti a. Di zuɣu n yɛn yɛl a mi, a nya bia maa, chɛ ka o leegi a liiga, dama a ku tooi chana ka liiga ka a nyiŋgoli ni. Chɛ ka o leegi a chinchin, dama a ku tooi chani ka chinchin ka a shee ni. Gbibi bia maa viɛnyɛla. Nyin ni ku chani maa, a mi la sokam bɔra. Hal a ma dɔɣiri so ŋun ŋuhi dɔɣi ti kana ni o ti deeg o, nyin ni zaŋ o ti o. Dama ti bi lan mi ninvuɣ biɛri ni nyɛ ninvuɣ shɛba. M bi yɛli ni a ma nyɛla ninvuɣ biɛɣu. Kaman bɛ ni pun lɛbig o kana ti deeg o ŋɔ, bɛ ni lan lɛbig o kana yaha. Di zuɣu ka n yɛl a yaa, hal a ma dɔɣiri o di lan zaŋ o ti o maa. A bi mi ni bɛ lihirila a zuɣu ka a beni maa? Nyin bi mi boo? Ɛhɛn, to zuŋɔ ka n yɛn baŋsi a ka a baŋ. N lihirila a mini a bia maa zaa zuɣu ka yi beni maa. N ŋɔ a yiri lan kani. Amaa di fa maa noli di ti yɛli so ka o wum. Chaŋya. To, Bintu tiri maa tuma. Bintu tiri tuma. Nyaɣisim a nya ŋɔ a bi nya ni be shɛm wai napari biɛla nabala biɛla kpam kobo nabala din ka lala kanna hmm. Alaafee ŋuna. M ma ka biɛɣu ŋɔ ni neei hali ni zuŋɔ m bi nya o ka yɛn kpɛna bɔhi ni n nya a nya o. A ma ŋɔ sani napari? Kuli la napari? Kuli la m ma napari. Ka o yi asiba zaa ka a bi nya o? Biɛɣu ŋɔ ni neei biɛɣu ŋɔ ni neei ŋuna m mini o sa kpɛ duu ŋɔ ni ka n nya amaa biɛɣu ŋɔ ni neei ka n yɛn puhi o dasiba m bi nya o ka lee tɛhimi ni o daŋla yibu chaŋ shɛli polo to ka di mali hali ka zumba ti puhi ŋɔ maa n kuli bi nyɛro ka n yɛn yɛ dee chaɣ n kpɛna n-nya nya o ti niŋdi n kana chɛbisa ka chaŋ Ai, shɛli ka di na o yaa chaŋla safiligu buŋluŋ maa. O bi O deei. o yaa chaŋ a ŋahibu nim maa sani. O naan chɛbisi ma. O lala. Eeh, o naan chɛbisi ma. Ka a ma yi sɔhi zaa ka a kɔŋ a yɛn chaŋ ti bɔhiri ninvuɣ so ka ka a ti bɔhiri ma ni wula? A ŋahibu bi be nimaani ka a ma piri ka doo yili guli nyaaŋa maa. A bi bɔhirila bana ka ka a ti bɔhiri ma ni niŋdi ni. Ai! Mama yi ni maŋ ya ni di bi miya shɛli ni ka a ŋmana ŋmara. O mini a ni kali shɛba ŋɔ maa zaa ha bi gɔra. A min o yɛla n-tooi kpɛri tab ni. Mabiɛɣu mi n-ku neei ka o kana kpe hali ka wuntaŋ ti lu. Tɔ di zuɣu ka yɛn yi chaɣ n-kpɛna bɔhi a maa. Daawura, Daawuri galiŋkpɛɣu bee wula m-bi nya o ka na pari m-bi nya o. O bi kana n yili ŋɔ. A ni kana maa a bi nya ma n yili ŋɔ. Unhun. Ka chaŋ bɔhi a ma shee. M bi nya o. Ma ka yuŋ maa o sa bi chɛbisa ni o chani shɛli polo? Ya ka a yɛn gari ma ŋɔ maa? Daadam yaa n-be o yiŋ duri n-tum ni o tuma ka a ti ka a ti bɔhiri ma a ma yɛla. A ba maa bia n-nyɛ o bee sani n-nyɛ o ya ŋɔ? Ai, n ni wula Daawura? Ai, nyama. Ai, bee yi ka ni yi daŋ maa yɛn kalima pahi. Ka. Din yaha, yɛm bi nya o bee ka na pari. O, nyama, di ku ʒili ma ʒili, yi kuli ni chaŋ bɔhi a ma shee, nyin chaŋ bɔhi a ma shee. Eh, m ma gari ka tiŋdam, Naawuni deei suhu, di ku tooi niŋ ka m ma be shɛli polo ka a bi mi. Di zuɣu ka m bɔhiri ŋɔ maa. Bɛ tim a mi na bee a kali a gama? Ma gari ka ti n daŋ gama. Ka a ku kana. Ka so n-tim ma na. Ni a ku lihi je ya ŋɔ zaa vuri a bi nya a yɛn bɔhi so. Mani ka a kana ni a ti bɔhi. Bee wula ka a gbihi zahim a maŋa? Ma gari ka tiŋ da Dagbaŋ bɛn yɛli ni a chilimi o yi barigi, a vihirila a duu pɔi ka naan yi sambani ni. Di zuɣu ka n kana kpe ŋɔ maa. M mi ka m ma bi chani shɛli polo pahila di paai sani bee yi ban kuli m-be lala biɛhigu maa puuni maa. Di zuɣu ka n bɔhira maa. Oo, a ma bela biɛhi shɛli puuni boo? A bi mi. La, ka yili ŋɔ du dini ka n ni tooi zaŋ na pari zaŋ niŋ ka a bi mi? Yili ŋɔ duri ŋɔ zaaha nyɛla niriba, ka nyin dundɔŋ maa ni nyin n-kuli lihi hali ti bi mi a ni yɛn bo n-gbaag o luɣ shɛli polo. Man yili ŋɔ ka a ti kanna. Maa tuma saɣiya gba ni di kpɛna ŋɔ ka m bi nya a, amaa a ni je zuɣu a bɔrimi ka n nyara maa bee a tɛha ni ti bi mi li mi? Daawura, m pun bɔhi mi, ya bi tim a mi na bee a gama? Ka n yɛli ya mani n-kuli kana. To chɛ m-bɔhi a ma na pari shee. Lala. Yaa chɛ m-bɔhi a ni ma na pari shee ka yi n yili ŋɔ. Ni bo o shee. N chama, chama, chɛ m-bɔhi a ma na pari shee. To. Chama, chama, chama ha, chɛ m-bɔhi a ma na pari shee ka yili ŋɔ ka a yɛn kana bo o shee. Amaa teemi ni Dagbamba yɛliya ni nyɛbu ku tooi vali Dagaɣu. Amina. Ɛɛn. Ni niŋ li ɛɛn maa, dindali ni di a yiŋ ŋɔ ŋuna di mali soochi m mini la n yili ŋɔ ko. Man gba daŋdi ku ni mali ma walisira, to a gba chaŋ ti zaŋ a dini walisi. Ɛɛn, napari barigiya ka a kana ti bɔri napari shee. Napari nyɛla kom ka yɛn zaŋ o niŋ koliba ni bee saɣ bɔrili n-nyɛ o ka yɛn zaŋ o vali. Oi, yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. Yiriŋ ŋɔ maa bini ŋɔ, bini ŋɔ maa yaa, ti gbuna yɛn vi bee wula m-bala maa. Chaŋ m-bo dɔni diri mini yaawa shee. Oi, napari, wumiri bia lee daa wura ni ti ka a ti zani n-di ma fiila n-yɛli ma yɛtɔɣa shɛli. Owa, Allah, chaŋ m-bo dɔni diri mini. Yiŋɔ nim maa ti bi niŋ nimmohi bee n-ʒiila tigbuni maa. Amaa i noli ku tooi i bu kpahi tim kam n-zaŋ mɔmmɔmmɔmmɔmmɔ n-je. Di so tim kam n-zaŋ li walimwalim je. Ma yankali ŋɔ o taali nyɛ dini? Ti po ti ni shee ki yi o dunia ni. Ma shɛli yi do wuntaŋa shɛli do maa n-guli li. Amaa i noli ku tooi. Na. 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 Ma zuɣu ka n kana maa. M bɔrila m ma. O biɛɣu ni o bi kana kpɛŋ ŋɔ. O bi kana gba di na ku yɛn niŋ ka dolisi na ti dii n-nya nya o beni. Don zuŋɔ dabaya man niŋgbuna bi niŋ ma nyaɣisim di zuɣu m bi yina man tiɛha zuŋɔ ka di na kuli su n zuɣu gba ka n yina ʒi kpɛŋɔ. O bi kana. Nimmoo bɔbu ka m bɔri o ŋɔ. Nimmoo bɔbu ka a bɔri o maa? Nuhila bɔh o niŋa. Biɛɣu ŋɔ ni ni m bi nya o mi ka di mi mali hali ti paai saha ŋɔ maa ka yɛn yɛli chaɣ n kana a sani yɛn ŋɔ o beni. Ai wai! Biɛɣu ŋɔ ni o bi kana n sani a wum ni yɛla maa sɔhi zaa man nimbila bi palo man ka alaafee gba. Sɔhi zaa nimbila bi palo man di ni yɛn kamina ti galim o o ni bi kana puhi ma maa dama o mi ni n ka alaafee ka wula ka o bi ka puhi ma. Ka daa yuŋ la yi sa bi nya taba. Ai! Oi! Yuŋ maa kpaɣila n sa luhi ma man sa bi yina sambani ŋɔ ni. Ni wula? M bɔri ni yi chaŋ ti yihi o na, yi ni zaŋ o niŋ shɛli polo ŋɔ, di zuɣu ka n kana ŋɔ. A ma ŋun lee kuli ʒiya ŋɔ ka ti niŋ kpuɣiri a ma ti sɔɣira. Man mi hankali fiila ka a kana ni a ti di ma, ka ti kana ti wuhiri ma ni a bɔrimi ni ti yihi o na. Ti ni zaŋ o sɔɣi shɛli polo maa, ŋun bi sɔɣi ti ka ti niŋ sɔɣiri o. Ka ni di fiila shɛli maa, di yi pa hankali fiila, fiila din lee bala. Ti o zaŋ a jɛra n-chaŋ ka ti man polo. Hankali la ŋun ni yɛli ŋɔ. Hankali la ŋun ni yɛli ŋɔ. M ma gafara, wula ka a di bɔri ni n yɛli? Fiɛŋ. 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 Ma fiɛŋ ka a bɔri ni n yɛla? Fiɛŋ. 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 A kala m-bubi naa. A kala m-bubi naa. Nyama, a ni nya a zaŋ yɛtɔɣ shɛli maa na, hali ya ka a yɛn zaŋ yɛtɔɣa maa chaŋ, nyin zaŋmi chaŋ ni doli a chaŋ. Ka shɛli polo ka n yɛn chaŋ? M bɔrimi ni a yihi m ma polo, domi a mi o ni be shɛli. A mini o n-tumdi yuŋ ni wuntaŋ ni, a mini o n-gɔri yuŋ ni wuntaŋ ni, di zuɣu ka m bi bo o shɛli polo, ka kana a sani ti bɔr o maa. M mini o n-tumdi yuŋ ni wuntaŋ ni. A shee a mi ni o tumdi yuŋ fa? Amaa yi tumdi wuntaŋ ni ŋuna bee? Ma wuntaŋ ni ŋuna hali a gba ni ʒiya ŋɔ ma tuma ka a tumdi maa, a bi tum tuma a naan kana yiŋ ŋɔ. Ɛhɛn! To ma yi malila yin tumdi tuun shɛŋa wuntaŋ ni ka mali yin tum tuun shɛŋa yuŋ. Di zuɣu ka n kana ti bɔhir a o ni sa bi gbe bee ni sa bi nya o yuŋ maa ni zaŋ na hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei maa. Ka n yɛli ya, Ya a ni bɔhi ni ti mini o tumdi yuŋ ni wuntaŋ ni maa, di niŋ ma nyaɣisim pam a ni mini o tumdi yuŋ ka tumdi wuntaŋ ni maa. Di ŋɔ n sa chaŋ yuŋ tuma maa ni o sa bi kuli maa ni, amaa tinim yuŋ zaa man bi yi ba lee kpe. Ka nyini n sa niŋ wula che o bahi ka kuma? Ka ti mini o n-sa chaŋ sɔhi maa nti o ko n-sa yi maa. A nya sɔhi A maa. saɣi ŋun ni o yira. Ya a nya sɔhi maa dabisili maa. A saɣi ŋun ni a Man mini o bi yira. zɔri a mi ka yɛn yɛli ni m bi niŋdi li. M bi zɔri a mi. M bi zɔri a mi ka yɛn yɛli ni m bi mi li. N yɛli a mi yaa, sɔhi maa dabisili maa, di sabi pa dabisi shɛli ti ni yɛn yi o mi li. Di zuɣu o kɔrisi n sa yaɣi ka o yi lala dabisili maa, man ʒi shee. Naawuni mi a yiŋ namba. Ka mi a yiŋ namba. Naawuni mi a ni mali nia shɛŋa n-niŋdi a dufɛli lɔŋ ni ka dooni di zuɣu, amaa yi zaɣ yino kam gba ni vi. Kaman a ma gbunni yɛn vi shɛm. Ma o gbuni yi vi yi gba gbunni vi. Ka daa man ka a kana ti liri Dauda. Hee! Dauda! Ka daa ma a ma gba lala ka a niŋdi o. M ma Dɔndira, Dagbaŋ bi yɛliya ni baa ni wolim kɔb shɛli je ka zaŋ li sɔŋ jɛŋkuno ŋun miri ka o miriti li. Dɔn baa gari jɛŋkuno nyina. O ka daa ma wolim a mi je ka zaŋ a sɔŋ. Biri yɛri yinima. Biri yɛri ti ni ti chɛma. Yi nyama shɛm yi chɛma la. N ti chɛma. A nyɛla dɔndira, a nyɛla gbahiri dira. Man baɣa ka yi. M bi ti a nyɛla yiɣiri jɛma. Ti chɛma. Ha. Dauda oo mbo mbo hmm wai ni bahi ni wali a koba lee ku nyɛla koba diba la m-be a niŋgbuŋ ni ka a ʒiya koba diba la a kobili zaɣ yinga kam bɛ ku zaŋ li sɔŋ ka n zaŋ n napɔŋ ŋɔ tam di zuɣu di yɛn buɣisimi. Chɛli ma ni Dauda n-kuli ka a ti liri ma kpiɔŋ ŋɔ n na kuli niŋ ma paficha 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 ka n na ʒiya yɛri maa. Ka Dauda na pari yaŋa? Ŋuna. Ʒini. Amaa Dauda. Dɔndiri wumda. Oi! Oi kamina ti liri n gba. Dɔndira. Man yiŋ ka Dauda ku yi n-zaŋ doli ni a yili ŋɔ ŋɔ. Turi kam, turi kam ni yaɣi ti zaŋ na parina, yaɣi ti zaŋ na parina. Yuŋ zaa ka ŋun bo o ma je, ka ku lihiri gindi la n-yiŋ garigarigariga. Oi Naawuni mi yuma, o ni kani o bi paai doo ŋɔ. Biri ti yɛri n-yiŋ naŋgban fini ŋɔ lana. N yɛrila n yiŋ birigu. O bi paagi o. Kaman guuri na ni ti oi Daawura ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa dɔndira ti yi bi baŋ li oi. Ɛɛh n ŋɔ yaa gari katiŋ dam nyin bi mi mi a nyɛ dali la ni napari ni daa zaŋ bia la na o yaaŋa maa ti ni daa zaŋ o lɛbigi nuu maa n ti yɛn kabisi nuu ŋun noo ma nyin daa yɛli gba bee ehe nyin ni daa kani maa. Man daa kani dindali ka n daa chaŋ gɔrim la. To ni bia maa nahim ti pam ti nahim o pɔi ka naan di niŋ o lala. Ka ti ni daa piligi bia ŋɔ kpuɣibu. Bia maa bɛ kuli gbaai nuu maa gbali ni bɛ kabigi a nyari ni pari ni muɣi o noli ni ku kuhiri pampam ku kuhiri pampam nimaani ka siɣa gbaai ma. To m piligi daa kani? Ai ma ŋun daa niŋda ka n nya to yɛlimaŋli a nya binshɛɣu din kani ŋɔ maa garigari tindaŋ di niŋ saha. Zuɣu ka n guui paai Ghana maa dɔni dira balli Daawura ŋɔ maa a nya napari Daawura ŋɔ maa Daawura ŋɔ maa Daawura ŋɔ maa wa dɔni dira Daawura bala Daawura bala. A mi ti yɛn niŋ shɛm di di garibu ti shim o noli. Kamani yi niŋ dini ŋɔ shɛm maa Ti shi o noli din so ti zuɣu. Di pani lala, o ni vo ti kuni shɛli polo ŋɔ maa, ka o ʒi ti gbuni. Dawura. O ni ti ti yɛlli. Dama a ma ŋɔ ni yi yiri shɛli ŋɔ, ti gba bi mi di yɛla. Nyini m ma yaa n-ka leei ti ʒila ya ŋɔ ka bɛ zaŋ a ma na parina ka o ti dɔɣi. Naa bi boli ti bɔhi ti. Kaman naa bi boli ti bɔhi ti. Wula m-bi boli ti bɔhi ti bɛ di ti yɛli ya ŋɔ ma gaa ʒiya. Nyini m ma yaa n-ka leei ŋɔ. Ti kuli ʒila kpe ka bɛ kpuɣi a ma na parina ya ŋɔ. Ka a kpɛri liriti ti na ti bɔhi ti yɛltɔɣa. Oi! Naawuni yuma n yiŋla n kani. Oi! Dɔndira ni paai. Oi! Daawura a mi a nya yaawa bee? Ni nya o. Ka napari wula ka ti yɛn bo? N ŋɔ yaa wula ka ti yɛn bo? Ti ni na be shɛm ŋɔ a yina gba na bɔh o yɛla bɛ ku yɛn a mi o chaŋ shɛli. Laa bi ti, laa bi ti. Eeh! Ku fo maa noli ka a gba kam gba ni ku fo ka ʒiya shɛm. Laa bi ti, kamina. Ka n na nya yaawa, maa nya yaawa boo? Ka n kuli zo n diɛlila nɛma dundɔŋ ni, ma bi kpari. Nyam Dauda nti chɛ ka nini n-gbaɣ o shɛm. Dauda! Wai Dauda! Kai Dauda! Di ti lan buɣisi, di ti lan buɣisi. Wai! Yaa mi lan malibu ka yuuri o. Wai! Amaa yaa, Dauda ti bi ŋma o noli. Ti bi ŋma Dauda noli. Dauda woli m-paai Yawa yiŋa, ti yɛla maa di saɣim. Ti yɛla maa ni saɣim chɛɣu n-kana. Napari, ti zom Naawuni. A mi Naawuni? A mi Naawuni? Napari. A shee a mi Naawuni fa? A niŋgbuna ni biɛrimi? Ti na bi ŋub a m-ma. Fitina biɛla, fitina biɛla. Ka ti zaŋ ti a maa, a nya a bi zɔhiri yɛn kpi. Ka yɛli ti ni ti zom Naawuni, di niŋ ma lahiʒibisi pam, ka chɛ n na ʒi m-mi ni a mi Naawuni. Man na ʒi n-tɛhi ni a mi Naawuni. A nini ni ku guuri shɛli nti pahi shɛm maa, n na ʒi n-tɛhi ni a mi Naawuni. Lala wuntabili so a ni lo ni a ti o nyɛvili maa, a boli ba la? Na pari zom Naawuni, Naawuni so ŋun nam ti mini a zaaha, a yaaŋa, o yɛli a tahili, ka a nahim ti ti paɣiya. Bɔzuɣu ka a mini ti paɣiya daa muɣi? Zuŋɔ ti a bia maa, ka a naan ŋubi ba, ka daa ŋubi maa zuɣu ka a daa yɛli ni ti paɣi yɛtɔɣa ti a maa. Na pari, ti zɔri Naawuni. Ti Duuma Naawuni maŋmaŋ mi ni ti zɔr o, to amaa ti ku chɛ a. A nya ti kum din ku gbaag a ŋɔ, kpaaŋ kpa ka puul o. Kadama din kul gbaag a ŋɔ, shee a kpi. Zom Naawuni na pari kom ni na bala maa, kom ni ka ti na zaŋ a na nti niŋ, ka a bi mi a ni zaŋdi a maŋ kpɛhiri vo shɛli, ka di mini ti Duuma Naawuni o ni zaŋ a niŋ buɣim ni. To buɣim, lala ka buɣim ka di na do n-gula. Na pari. A ni nya di nyari shɛli ŋɔ, nyin dee nimbihi ayi ni pali ti palindi shɛli ŋɔ, a pala ŋun lee n-gali. Na pari a tibili di bi wumda a tibili di chɛmi hali n-gari kurugu a tibili di bi virigi na pari a damdi pam Ninsalim kani na mi zaŋ o ni bihi ayi n-nyɛ ti ni ban bɔŋɔ ni, amaa n-nyɛ ti na pari a ba kula ka a bɔri ni n yɛla na pari niŋmi tuuba na pari niŋmi tuuba na pari niŋmi tuuba ka a zaɣisi ka a zaɣisi. Zuŋɔ ka a ti booni ti Duuma Naawuni yuli. Ti Duuma Naawuni dihirimi? O bi dihira. A puhiri jiŋli? A puhiri jiŋli? A puhiri jiŋli? La barika daa dihi tabili ni a puhiri jiŋ shɛli maa ti Duuma Naawuni deeri li. Ninsalinima ʒiba ka a mali paɣiri kom maa. Ka a ni ti Duuma Naawuni deemi n-chɛ jiŋli ni nti baai kpe n-ʒiya na pari n-zaŋ a piɛri bia bɔɣu n-leei tibiga n-ŋubira asibaasi na pari a ba a kɔŋko na pari kpe na pari kpɛha na pari kpɛha a ba na pari wula wula a yɛn ni ti zom Naawuni ti chɛla ti ni zɔri Naawuni hal ti ku chɛ a gba, a mi lan ka dunia yili mɔrigu. Nyama, so tim la yaa di lan ka binshɛɣu ka a ku tooi lan niŋ. Di zuɣu ti ni pun ku a maa, ti ni bi diri nyɛvili, ti ni faarimi bahira ka maanda Ti ni zaŋ a na maa, a ni zahim maa maŋ maa, a lan nya ka binshɛɣu be a ni gbuni. Shɛli lan ka a niŋgbuna ni, to di zuɣu ti ni ku ku a. Ti ku ku a ka a tuun fi shɛŋa a ni tum maa ka di ti doli ti. Amaa dee ti ni labis a, amaa ka zuŋɔ. Ya ka zuŋɔ ti ni labisa ti se n labisa la biɛɣu. A mi yɛn niŋ a na fiila hali ka biɛɣu ti neei. A bi yɛn ni niŋ hali ka ti chɛ ka a ku yɛn niŋmi hali ka biɛɣu ti neei ka ti naan labisa. A wumya? A wumya? A wumya? Napari. Napari. Dini n-labisi a na. A ni be viɛnyɛla ka a be, a mi yi ku be viɛnyɛla ka a lan be, ka chɛ a yuri ka je, a yɛn bela viɛnyɛla, binshɛɣu ka a lan ka. Di zuɣu be viɛnyɛla ka yu a tabihi. Ma shɛli yi do wuntaŋa shɛli do maham gulli yi nini nya amaa yi noli ku tooi yi ko tiŋbia yin wolim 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 je yi ko tiŋbia ŋɔ ye yin mom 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 je. Na parimba Oi, gafara. Mana. Oi, ntɔm. Oi, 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 oi. Oi. Abiyake. Alobo, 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 alobo. Alobo. Wula. Min gara wo bala. Oi. Yɛltɔɣa n kani a dee ka na nyaama ka o kuli do naɣakpahi maa ni. Mana pari. Yɛltɔɣa kani ti chaŋ ka ti di nya. Wo yɛltɔɣa ka ti na kuli shee fam ni kpɛ maa dee gomna. Chɛla ti chaŋ ka nimbihi ayi ŋɔ ti nya. N ŋɔ yaa zanima gomna wula doo nyɛli. O ku dola hu o kpimi. Labiri ka n di bi yooi Chɛli yɛltɔɣa gbaŋ daawura. Ka ti chaŋ ha na. O a dawura nyɛma chɛli tɔɣa gbalaŋ wa vuhiya ti kpuɣi paai yiŋa ti ku tooi ʒi tiŋ puuni niriba Yi niriba ayi ŋɔ tooi kpuɣi o. Din dee kuli ai din tɔɣa laa dee gomna tam na ai ma. Man di chɛla ni. Eh? O yi ko zama zama ne kpuɣi ne kpuɣi. Ja n kpa nam la. Ja ko nam na na. A gba kpuɣi nam di yin. Ma. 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 Ma na bari. Na hunga fara. Na hunga fara ma na bari. Ma. Ma wula. Ma. Ma. Wai. Ai ma ya. Nze nti mo kom. Wai. Ma ya che paɣira. Daawura. Ti paɣa Naawuni. Ma. Ya chaŋ ya yina. Wai. A ba ma dee ma na pa dabisi gbaliŋ ŋɔ zaa niŋ biɛla. Ma. Ma. Wula. Ma ya ka yina. No wula. Wai. Wai. Ma fiila pam ni dinya. Daawura. Ma la alizama pam ni dinya. Pɔi ka m yɛn dinya alizama. Waliya gari ka tiŋ damma o yidana. Ma gari ka tiŋ damma. Ni di boli o yidan ka o sɔŋ o ka bi kabi. Kpɛm ti yɛn biɛli ni o zaŋ o paɣa na yaa ti yɛli bi zaa ni bi zaŋ bi paɣaba maa na. To. Aya maga ni chaŋ ka o niŋ laa kpahi. Ŋuni n ma yawa. Eh. Ka boli timpiligu. Ka boli ti paɣa ma. Ma. To. Daawura. Daawura. N tumo biɛrim pam. N tumo taali. N je n suhimi ka a tim sandaani niŋ ti paɣaya. Ai wai mai. Wai abam. N che ka ti paɣaya kuhi nintam pam. To di mi ku lan beni. N chandi shɛli ni daa chaŋ maa. Wai n ni tuya. Ma ka niŋ wahala pam bɔ a shee pam ma. N baŋ a ni bɔn shee. N chandi shɛli ni daa chaŋ la. N ni tuya. Ma ti bɔ a shee pam ti niŋ wahala pam. M mi ni bɔn shee. M mi ni ku duhi. To amaa m paɣira. Amaa yɛtɔɣa zaa chanila dɔndira. M beni. Yawa. N nyama. Gari ka tiŋdam bala. N nyama mani n-zaya la. Gari ka tiŋdam. To m piligi. N nyama kpe. To Yisa laɣim ya boo. Ti laɣim. Dɔndira a yi dam beni. O beni. N beni, n beni. Gari ka tiŋdam. Bo. A yi dam beni. O chaŋla mɔɣuni. Wa. Yawa, a yi dam beni. O beni. N timdi sandaani niŋdi bɛ zaa. Maa ni yɛri ŋɔ, yɛlimaŋli, ti tum tuumbiɛri pam ya ŋɔ. Ti tum tuumbiɛri. Dɔndiri yi dan gbali bi za dɛde ti kɔbili ni n-dɔndira ni yɛli yɛlimaŋli maa. M mi yɛri ŋɔ maa n niŋla tuuba ka ʒiya ŋɔ. Tuma maa n ku lan be di puuni. Yɛlimaŋli, bɛ ni zaŋ ma chaŋ chandi shɛli maa, waa! Nini tuya, man lan ka binshɛɣu bi yihi n-ti ma zaa. N yi bi niŋ tuuba, n yi bi niŋ tuuba, di bi viɛla. Di zuɣu ka n yaa yidana maa, o gbali maa ti tuma ni, di tu ni n tim sandaani ni. Woi! Ka labisi gbali maa ni ŋɔ. Ni n lan kpila. N yaa lan kpila maa tinima. Ka lee labisi li Ai, lahabala. Gari ka tiŋdan bia. Yɛlimaŋli, o daa wumla ti daashili ka n chɛ ka o be kaka ti yumba. To, din naɣ beni ti mila saɣiŋgu, ti ʒi maligu. Di zuɣu ka n suhuri champaŋ maa. Yi lee chani taali ka chɛ maligu maa ti ku tooi lan mali. Amaa tuma maa ni ŋuna, wɛi! N ku lahi be tuma maa ni. Gari ka tiŋdam ku lahi be tuma maa ni. Gaʒia, ka nyam bi yɛli ni a boli ti mi ni a ti dihi ti vi. A tum tuma pam N ŋilisi ti pam m paɣaba, m bihi ata ba, ka a ti zani zuŋɔ ni a yɛli ma ni a yɛli ni nyin lan niŋla bimbo, a ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri! Di pala din yɛn buɣisi. Napari, lala ka a yɛn zaŋ sɔŋ ti? A ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri. Shɛribili bɛ a? Eh? Shɛribili ti daa kɔrigi ŋuna daa ŋubi o puuni nɛma. Oi, zuŋɔ laa ka a yɛn yɛli ti? Tom piligi, a gum napari ni yɛli shɛm. Don dira, yawa, yi wumya? Oi, ti yumba bɛ a? Zuŋɔ ti yumba o bemi ka ka, o kpurimi o bi wumda, o bi yɛra, nyin napari. Don dira, tom piligi, yinim ni niŋdi tuubanim maa. Ai, n ŋɔ yaa garita tindaŋ. A nya tuuba shɛli o ni yɛli ŋɔ maa yaa? Man kul niŋla tuuba ŋɔ ka ʒiya ŋɔ. Dama ni yɛn ni niŋla tuuba ŋɔ ka ʒiya ŋɔ, alichiyaama ka o yina, yiɣ o yina, m bi mi. Din ka o tɔɣisiri ŋɔ maa ni o ni nya binshɛɣu ka ka ŋɔ maa na. Wai! Ka di su. Man kul niŋla tuuba ka ʒiya ŋɔ, man ku lan niŋ. Di nyɛla dee o ni chaŋ maa o nyɛ nyɛla binyɛra ŋuna di ŋuna ka ka tindaŋ gba niŋ tuuba. Yi zaa ni yɛri maa yi bi boli n yuli di wuhiya ni man pun niŋla tuuba maa di zuɣu man gba niŋ tuuba. Wummiya yi zaa fomya yi noli. Ka daɣila yini n-be ti yɔŋɔ maa ka ti yɔŋɔ maa kɔŋ maabu maa. Yini n-be ti yɔŋɔ maa ka ti yɔŋɔ maa kɔŋ maabu maa. Hali n ti niŋ n gbali ŋɔ maa ka n gbali ŋɔ maa tiliya ka di ni tiri shɛba ŋɔ. Ni n lan tiri bihi ayi ŋɔ maa ka yi yihi li. Yini ŋɔ maa m-be ti tiŋgbani ŋɔ ka di kɔŋ maabu bɛ o. To yi nya yi nya yi ku nya shɛli zuɣu. Mari tuuba ka Tu mini Izabɛl, di ka lala Izabɛl sandani ka ti tim ni ŋɔ maa. Ŋula ŋɔ ka taali Ka lala nyin laɣim ka paɣabili maa ka n ŋmaai ʒiɛɣu ŋma ʒiri ka o ka n karim paɣabili maa n yiɣi maa ni maa. M ma Dɔndira, m ma Dɔndira. Naa. M ba Tɔmpiligi. N wumda. Ya ŋɔ a tabba mi ni a be biɛhigu ŋɔ ni. Kam beni. Hali bɛ yi mi gba, bɛ zɔra la vi ka zaŋ sɔɣi. Amaa man yɛn yɛlimi, a ni nya niŋsim shɛli din niŋ ŋɔ maa, Naawuni zuɣu yi zaa zaɣ yino kam gbini yɛn viimi kaman m ma gbini ni vii ŋɔ maa. Di lirigi, di zaa ni lirigi. M ma Dɔndira, Di pun lirigi. Bulla, bulla ka n lee kana a sani nti yɛli ya, ya ti nachimbaligu ban be yi ŋɔ ni paɣisara, yi ban be tooni ŋɔ maa, yi ni yɛn niŋ shɛlikam ka biɛhigu mali ti ti, yi niŋ ma, ka a yɛli ma wula? Hii! Ai, a ni daa yɛli ma ka ti ʒini minti n-yɛli ni ti deei ti bo lɛbigimsim ti ya ŋɔ, to din tɛhi ti ni niŋdi li ŋɔ maa ka binshɛɣu. Nyama, ya ŋɔ shikuru bee shikuru ku tooi chaŋ tooni. Ya ŋɔ bia ku tooi go gɔrim suŋ nti ʒi nɛma na. Wula ka yi niŋdi shɛm maa? M ba tɔmpiliga hal amaŋ maa ka a ti bɛ ba. To yi zaɣ yino kam gbunni vi kaman m ma gbunni vi shɛm. Ŋun gbuni bi viimi ŋɔ, Naawuni n-yu ti. Dawura, di yɛri lala. Dawura, ti bi yurimi. Ti daa tɔhirimi, ti daa tɔhirimi. To, man chandi ŋɔ bi yi shɛli. Di paai ma, Dawura nimbil nyɛla nyini m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. To din nyɛ ni daa ku yirigiri ti pahi yɛltɔɣa mi zuɣu, yɛltɔɣa ka n zaŋ n yaansi n-tɔhira ka ti pahi ti dɔɣi bia ŋɔ maa. Yɛlimaŋli bia ŋɔ maa ti mooi o zuɣu pam hali duŋtɔŋ ŋɔ yi mini duhi duhira yuŋ ka di monda m mini n taba ŋɔ dina bi mi shɛli to n tɛha n yili ŋɔ yibu dali ni yi dahin shɛli ka bi lan labina Daawura n daa zaŋla n diɛmbu gbaŋ m-pili m maŋa n-kana ti kpuɣi n yidana yi dali ka bɛ lan labina m mi ni n yibu maa nyaaŋa Ghana shintɔŋ kara ka n suhuri sandaani n diɛmbu chani taali. Ma, naa chɛri o taali. N chɛ ŋun taali. N ku tum tuun yɔɛ ŋɔ ka yɛn ni niriba chɛ bɛ taali. Nyin taali n-chɛ ya. A maŋmaŋa turi bɔɣa a bi tum a yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Di ku niŋ. Mini ma daa tula tab zaŋ ma na n-di n suhu. Niŋ tuuba ka chɛ ma ni nya nyari shɛli maa wai. Kari ka tiŋ Pampiligi. Ti yima bɛ ʒe yɛli yɛtɔɣa shɛli maa ti ka ti ba din ni tooi N daa pun bi yɛla ni bɔri ni o nyaangi tɔ kari ka ti chaŋ. Amaa yinim ban bɔŋɔ yin je ti nyaangi yuri shɛli maa yi bɛ kpe Nyini kari ka ti chama. Garima. A garima garima. Wo. Zaŋ a jɛrigi yima. Tolo ka gari. Yiɣisi ka ti chama. N tɔ ʒiya a ni nya n ku nya shɛli. Bia nabira. Ko ŋa jɛrigi nyini jɛrigi jɛrigi jaɣa dolo chama. Ti kura la yoli ŋɔ. Tuuta shɛŋa yin tum o daa. Chɛbu mini Naawuni. Bee nyaŋ ti, to bi ku tooi nyaŋ ya ŋɔ Naawuni. Kam ti yɛn niŋ. Kam ti yɛn Kam ti yɛn niŋ. Zaɣ bi labina nayili, ka bɛ ti bɔni la kpila la niŋ ma. Niŋ gbali ŋɔ maa mali li zali ma dɛdɛ, ka bɛ nyɛ naam. Chamiya nayili. So, Daawura, Yɛliya naa ka bɛ boli ti diŋga Daawura, Naawuni gaafara bi tooi pɔi. Ka paɣa lee ti labisi a lana taana ka A pala nyɛ a ma ni yɛltɔɣa ʒi nyaa maa. Di naba zalila tiŋ maa. Binshɛɣu kam ni kɔhi ka bi mo din zali zuɣu a daa shɛli naa din chaŋ na tiŋgbali lihimi tɔɣi tiŋgbali lihima ka di nyɛ yini bin fina ŋɔ amaa ti bi chee taali yini gba zaa gba ti bi chee taali Naawuni yɛn bɔhi ti ti bia ŋɔ a niŋ sa ka so piɛm shiri la dina bin niŋ ŋɔ a pɔri ŋɔ ka a yɛla bi viɛla nyam bia baa yoli ŋɔ a zaa bala din wumiya lihima Ama niŋgbuni vi bɛ zaŋ o mi chaŋ ka zaŋ o labisina ti sɔŋ naɣikpahini naɣikpahini wuu ba gari zuya naɣikpahini ka bɛ zaŋ o na nti zaŋ sɔŋ ka ti kpuɣi o na maa a wumiya. Ka a maŋmaŋa turi bɔɣa bi tuma yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka ti yɛli ni ka a doli ma kuli nti bɔri bɔ n yiŋ. N-dɛmma, a suhir o, a mi ni binshɛɣu ti ni daa niŋ maa ka ti zaaha yurilim ni daa bala, a wum m ma ni yɛli ma. Dinzuɣu ti suhirimi. Kotiŋ bia, nyama shɛli n-kandiri o. Kotiŋ bia, nyama shɛli n-kandiri o. Kotiŋ bia, nyama shɛli n-kandiri o.